талап мәңгі жас, дейсен ағамыздың үйіндегі Мария Жағорқызы жеңешемнің әні Дудай, орындайтын Ерман Ырысқали. Thank you.
комбайнер мазақ қалдырады. Сол экспортный комбайн диапсында
Жоқ, Айнергене рахмет айтайын. Мұна қалымдар үйін қазақ көздерінің қай шарағына айландырған үшін деп басымызды еккен көң оңында айтып қойдың. Құрсын бәле болып сені. Мені сатып алды, қызылдаға бар. Рахмет, мың жаса. Жәнібекке еңбек қаражатым, жылқалып көлуге, содан кеңесін айтамыз деп, соның бір шумағы. Аспан шола, аспан ала құт шола, жерді көктен солмасын, халық шала, ұлт шала, қоғам шала болғасын деген. Записка принципінде жазылып отыр. Ол да дүние өткен кетті. Бір өлең оқып берейін деп тұрмын, өйткені сол қазақ әдебиеті газетіне шықты. Ән Жәнібек, қобыз сарын қоңырым, қамшы сапта, қысқа болды өмірім. Yeah, I'm not going to
шиып, ишкелетке ұғандам бүмінің бақылмай. Тілек туал тұрадың қалып, құлылып кеткен ұлашындай. Арманың бітіп жымыңға, түнде жақсан сұрында. Айгелер ұлып, бой кетер тұлып, жаққан бау шайтаны. Қысылып таңға барар, қалда айтуға өзал оймасын. Дай-дай кезең таңдайын, қайтпай кезең шарыйын. Ол үйден шығып, дүм асып бұғын, еркін алы жарыңды. Аумаққа барып, ұнандысын, ұшқа байдылы жарыңды. Таңдан тұра алмай, шарқа айналдын алмай. Қош бол деп жарға, айтарың бар ма, тілімден бағай берсін деп. Менен соңыңдан еріп, ертең тағы келсін деп. Шарсалып жарғалар, шаршықпас жаңалар. Шыққан соң белге, көп салса келге, қарамсыз әні жараңыз. Жолдан қалайды қатпағыз, артып жүрді қайтау барыңыз. Алып тамақтан, қазақтың зорғау қаламдай.